Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona, ian saksa ma·gipani CM-ni 2018-o waiting set-ko on·a ku·chakgiminko, da·o 2024 man·anggipako na·simangna ra·baenga. Na·simang maidake nike ong·achim, na·simang knaenming ma·sie ra·na gita man·gen. Ba CM district tangtang gimik district-on nike re·eming, nike sing·sandianiko dakenchimode nambatgenchim, bang·bata district-rangon nike pending ong·e donggipa kamrang bang·preta. Unigimin da·o ia ma·gipani CM-ko aganeming ba CM-ni aganchakgipa kattarangko na·simang knaenna gita man·gen. Sakantikon knaenangpachina uamangko dakatenga. Bilsio nang·ni by-election-ni somoio wenanango chingni noksa angni bi·rikao waiting shed-na anga nang·cha bi·rikachim. Aganbaade chengku raprap agan sakgitchak ura chaka. Da·onaba on·kuja. Ia waiting shed man·a mane Monabari songo nokrang dongja. Indake an·tangtangni noksa nokilrango sa·rarango manderangko gopaia. Iarangko nike bano donggen, bano cha·gen, gokrama man·ja. Mia parang indake gokrang sandia man·ja man·ja. Indiba je Na·songni group dongama? Donga. Acha, angaba gitcha maikoba aganna sikenga. An·chingni MDC nang·na da·o detail-o iani gimin agane on·genchim bone. Na·a, anga nang·na aganata, jamano sandita, jamano ia tangka sokbaemina, angni sandi ringjaemina, sokangpila nang·konga application on·pilbone aganata, igini gittam donga. Ia Chief Minister Development Scheme-niko on·atachim. Mitamde gale donimne bilsi gnirang sandichipja, tangkade sokbae donga, jamanode bek ong·pila ka·kenjai. Gigni gittam donga ne. Iade kema ka·bo, anga ikode anga namen ma·sia. Na·ade Chief Minister cha ianga waiting shed man·gen, man·gen ina tangkako nang·ka oke cha·jokma, nang·ka. Anga bar pujani ina. Group-ni gitaba anga dilgipa ong·ani gimin, self help group-niba, BO-ni anga secretary ong·ani gimin. Adi irangnaba aganjok, an·chingba waiting shed man·banachok ne. Acha. De waiso. Anga dike aganna sikenga. Da·sio MDC talataha. Nang·ni ia scheme-na anga tangka paisarangko sanction ka·ahachim. Already sanction ong·manahachim. Tangka paisakoba chinga DC office-ona watatahachim. Indiba iako bilsisa atana, darangba iko sandijani gimin, darangba iko okjani gimin, ia tangkakode state-chin ba CM secretariat-ona watatpilaha. Uni gimin iano haida chingni side-oniba communication gap dongenggen. Na·aba na·simba DC office-chi na·simba sandijaenggen. Eba jebokbo, iako anga resolve ka·na man·aigen, ia angni jakon. Uni gimin anga immediately, just give the thing. You can prepare the cheque and give it right now. So, anga immediately da·o angni CM special grant-ni scheme donga, tangka paisarang donga. Da·o nang·ni agangipa case-de namen special ong·a, maina na·a baita batchangiko aganjok, janapjok, angaba ku·chakaha. Uni gimin anga da·o nang·na joljol jinmani mikkangon anga nang·na gital cheque-ko on·gen, iana. Uni gimin gital cheque-ko on·enba, immediately na·a waiting shed-koba rikataibo. Uanakonba. Da·o na·a sengbo da·o. Cheque-ko tarienga, da·o chinga cheque-ko on·gen. Ia CM Connect program-ko ong·atani miksonganian ia. Chinga da·alo na·simangna cholko on·na sikenga. Da·alo an·ching ia dakgipa problem-rangko solve ka·na man·jaode, Chief Minister-an public-ni aganako knachakjaode, an·ching namgipa government-ko aro governance-ko on·na man·jawa. Uni gimin angade mamung gitaba dukba ong·ja, mamung gitaba anga mind-ba ka·ja. Na·simang jekon nanga aro jekon anga ku·chakachim, jekon anga on·na nangachim, iarangko anga dakgen. Uni gimin ia dakgipa program-ni gamchatanian ia. Uni gimin na·simang aganaibo, mamung problem dongja. Anga mamung gitaba gisik sajawa. Ia da·o jinmani mikkang on·engane, next-ode hala ka·na man·jawaha. Hai, babo. Ia na·songni VO-ni bimungo anga ia waiting shed-na da·o tangka on·atengjok. Next, cheque-ko. Bas. O baba, o baba. Tamo. De, de, matchotchot, de. Iko da follow up ka·bo. Isaac, just follow up and make sure the money is, everything is good. De. Angni agananina chakchikgija da·o jinmani mikkango on·a ku·rachakanina sa nang·ko mitela, mitela, janggi tangani salrangoba Isol dongni dilchina. De, de, de. Mitela sa. De, de.